Meki Koyacı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda ıhlamur yapacağım. Ihlamur çayı. Ve grip için soğuk algınlığı bir türlü kurtulamadık bu soğuk algınlığında. Şöyle ıhlamur çiçeklerinden Rize Ardeş'in Önder köyünde abimlerle beraber toplamıştık. Şöyle ıhlamur çiçeklerinden biraz atacağım. Kavanozlarda sakladığım için bir sorun olmuyor. Tazelerini koruyor bu şekilde. 3 tutam. Aile boyu hasta olduğumuz için çoluk çocuk hepsi büyük yapacağım. Fazla yapacağım. Ve ayva kabuklarını atacağım. Yıkadım. Soydum. Ayvalar da Bilecik Bozoyuk Kuyupınar köyünden gelmiş. Rabbim her yerden rızıklandırmış. Çok şükür. Ve 4-5 tane de kuşburnu yine Bilecik'ten atıyorum. Su şu an kaynamış değil. Kaynar vaziyette de atılabilir. Ben önceden attım. Kaynamaya bırakıyorum. Şöyle bir yarım limon atıyorum. Önce suyunu sıkıyorum. Bunu olduğu gibi yine atacağım içine. Bayağı da bol suluymuş. Evet, bunu da attım içine. Beş dakika kaynadıktan sonra artık içime hazırdır. Bardaklarımıza dolduruyoruz. Biraz rengi açık kaldı. Fazla demlenmede tutmadığım için kaynattım hemen içmeye acele. İçelim bir an önce diye. Biraz dinlendirirse daha rengi koyulaşacak ama açık olması bence bir sakıncası yok. Siz de isterseniz biraz daha koyulaştırırsınız. Ve içine bal atıyorum. Bu balda kestane balı. Bu da bir başka yerden gelmiş. Rabbim her yerde rızıklandırdı. Dediğim gibi çok şükür. Bu balla tatlandırıyorum. Tadı daha güzel oluyor ve şifası olsun diye. Bu şekilde birer tatlı kaşığı atıyorum. Bu kestane balı biraz daha etkili oluyor. Yani gripe karşı, soğuk algınlığına karşı, boğaz ağrılarına karşı birçok şeye faydası oluyor. Ihlamur zaten yumuşatacağı için balla da biraz dezenfekte etmiş oluyor bir yönden de. Evet, bunu karıştırdık ve bu şekilde ıhlamur çayımız, ıhlamurlarımız içime hazır. Buna bal atmadığım için şu anlık çok açık renkte. Şurada balla tatlandırdım. Rengi çok hoş oldu. İçimi de çok güzel oluyor. Diğer tatları karıştırdım. Bunu sade ıhlamur değil. Rabbim şifa versin. Tabi bunları takviye olarak yapıyorum. İlaç kullanıyoruz. Hepimiz gittik grip olduğumuz için. Bunları da ekstradan daha kolay, daha rahat geçirmemiz için yaptım. İnşallah sizlere de faydalı olur. Değerlendirin bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu günler dilerim.